þú sjálfur gerðu það sem þú vilt. Þú kannt ekki textan. Jú. Nei. Vertu þú sjálfur. Gerðu það sem þú vil. Já, það sama sem ég sagði, sko. Það vantaði bara feelingin. Já, ég söng svo mikið karaoke helgina. Já, það? Fórstu alveg með þig? Já, þetta skammar. Þessin eftir svona rispar í röddinni. Ég var bara heima, sko. Okay. Ég held partí, bara ammælispartí og ég með svona lítinn hátalara og svo bara sjónvarpið og textinn og greiði nágrannir, sko. Það var bara hækkaði í botn og svo var allir öskur syngjandi, sko. Bjartir svo reyðgæði núna. Það eins gott að við erum með þetta. Ég ekki reyðgæði lengur, þetta var nú á laugardaginn. Þú kannski þurft að hafa þetta frekar. Já. En við erum rolling, ok. Já, við erum rolling. Rock and rolling. Velkomin í Mad Men. Velkomin í Mad Men, já. Davíð heit ég og... Bjartur heiti ég. Já, ok, góður. Við erum ára góður í þessu. Já, þetta að koma. Já. Við erum með gest í þetta skipti. Já, við erum komið gest. Ekki eins og síðast. Nei, ekki eins og smá kvíld. Vertu velkomin. Takk. Guðjón Þór Guðmundsson. Já. Eskfirðingur. Já. Það passar. Og öðru nafni Núllarinn. Jú, Núllarinn. Hvað þýðir það? Heyrðu, við bara sérhæfum okkur, eða ég sérhæfum í að flytja inn 0% áfengi. Þetta verið að segja, sko, Núllarinn helviti gott nafn. Já, það kom ekkert annað til greina. Nei. Aðalega, sko, þegar ég heyrði menn alltaf að tala um að fá sér 0 bjór, þá fannst mér nafnið vera alveg liggja. Já, við fengum til okkar einmitt hérna eina sem sérfræðingur í svona vínum og alls konar. Já. Og hún var einmitt að tala vöntun á markaðinn í vínbúðina og svona af alls konar bara áfengislausum vínum og svona. Og þannig að hún örugglega gríðarlega ánægð að sjá þið hérna hjá okkur. Já. Ég heyrði samt einhvers staðar að þeir vildu ekki selja 0% í ríkinu. Nei. Það náttúrulega, en hvernig eru til dæmis eins og með vín og svona, mættur þú selja þetta bara í krónunni? Já. Þar sem þetta er 0%, já. Já, það má. Og ég borga ekkert áfengis tolla en eitt af þessu, sko. Nei. En þó það standi non-alcoholic drink. Já. Eða spirit. Hvernig ramblaður inn að þetta fara að flytja inn áfengislust? Já, ef ekki að segja, ég er nú kokkur að grunn og viðskiptafræðingur. Já. Og svo bara... Og fjandinlaus maður. Já, þetta er ekki að hjálpa manni. En, jú, kannski aðalega er að bara það, ég sá bara hvað, þú veist, þetta er svona mest stækkandi markaður í dag í heiminum. Já. Og ekkert bara í einhverju drykkjum, heldur bara mest stækkandi markaður í heiminum, bara í fyrirtækja dæminu. Þetta er svona upp í 30-35% í Bandaríkjunum og Bretlandi og nýlega tölur sína í Danmörku sé 25%. Já, ok. Meira segja í Danmörku. Já, af öllum stöðum. Af öllum stöðum, sko. Já. Og svo bara, já, það voru bara í fréttunum núna daginn, einhver íslenskur vínframleiðandi í Frakklandi sem var að segja að nú eru þeir varðin bara að skera helling niður framleiðendur í léttvíni í Frakklandi út af minnkandi drykkju ungmenna. Já, þarna ertu líka komið með 2 lönd sem að njóta alveg að fá sér sinn bjór og sitt léttvín, sko. Já. Þetta er áhugavert. Ég sá mitt hérna smá það að það var tala að mín kynslóð sem er svona ætla að sé ekki 92 til 2002 eða eitthvað svoleiðis. Já, sem að sé þessi drikkfeldasta kynslóð hérna sögunar, bara flestir drekki mest og flestir drekki og eitthvað svoleiðis. En svo hafi komið þetta kött eftir hana. Já. Þar sem að allt gjörbreytist og fer akkurat í öfugátt og fólk fer að náttúrulega sækjast kannski bara í heilbrigðan lífstíl og fara að pæla í þessu og jafnvel þá bara kötta út áfengi. Já, og svona bara breytingar og það er þetta komið bara ellendis alveg rosalega mikið af bara börum sem eru bara með 0%. Já. Og bara menning í kringu það. En mér finnst þetta bara auðvitað að blanda þessu saman en auðvitað eru margir sem að vilja ekki fara inn á bari þar sem að er
verið að drekka en geta samt fengið. Já, og oft eru menn að nota einhver tricks að setja hérna, þú veist, einhver vera með kók í glasinu allt kvöldið og þú veist, halda það eins og maður sem er blöndu og svona bara, þannig að maður sé hluta stemmingunni. Það er alveg, held ég, ansi þekkt sko, að menn fá sér meira kannski áfengislausum bjór og svona bara til þess að vera með í hendinni og vera með í stemmingunni sko. Já, og það er, þú veist, eins og með árshátíðir eða útskriftir, brúðkaup eða hvað sem er og þá hef ég alveg heyrt og það er mikið af fólki kringum mig sem drekkur ekki en það er ekkert verið að bjóða upp á neitt. Veist, það fær ekki rauðvín eða fær ekki hvítvín eða kampavín eða þú veist, það er bara sprætið ennþá eða sódavatn með sítrónu sko. Og þetta finnst fólki svolítið leiðilegt og hérna er svona að fara að kalla eftir meira, þú veist, er ekki eitthvað fyrir mig hérna bara svo ég líti ekki út fyrir að vera svona svarti söðurinn sko. Já, akkurat. Já, þetta sniðut eins og bara fyrir brúðkaupsveislur og svona hérna bjóða upp á, geta bóðið upp á sama fyrir alla í rauninni. Já, og hérna þetta er svona, ég vil kannski nota svona smá slókan, þú veist, we care, þú veist, eins og með hótel eða veitingastæði að þú veist, við erum líka að hugsa þá sem er ekki að drekka og þá kannski móti líka fyrir veitingastæði og þessa að það er miklu meiri, þú getur selt þetta miklu dýrar heldur en Coca-Cola dós. Já. Þetta er virðisaukning fyrir, þú veist, fyrir veitingastæðin og líka þá kannski fyrir kúnnan að það er svona að vera að hugsa allar áttir. Já. Mér er nefnilega alveg saman þegar ég fyrir á einhvern stað og panta mér óafengan drykk, þú veist, að hérna, hann kosti það sama og áfengisdrykkur. Mér er alveg drullu sama. Það má alveg kosta það sama fyrir mínu vegna. Já. Ég heyrði svo til dæmis sko, þeir sögðu mér hérna hjá Bláa lóninu þar sem að þeir eru nú farnir að taka allt léttvinið að mér og bjórinn að það kom, það var einhver ásætti hjá einhver erlendu fyrirtæki sem að leigði hótelið og það bara hvergi til sparað en það var bannað að drekka ásættiðinni og þá var ég bara ekki komin með þetta en svo ég sagði það hefði verið frábært að geta búið upp á alla línuna þá hefðu við getað út af þú veist, þeir voru að leita bara hvernig getum við hækkað söluna ykkur. Mér finnst þetta svo áhugaverð þróun og áhugaverð pælinga því að þú veist, það er svo stutt síðan maður upplýði Ísland sem bara, þú veist, nýtt líf og dalalíf og þessar myndir og það sem að er endalaust verið að fá sér og fara á sveitaböllin og það er verið að brugga og áfengispannið og eitthvað svona. Það er ótrúlega stutt síðan. Og nú erum við komin einhvern veginn hringinn sko. Já. Farin að þróast í hináttina. Já. Þetta er mjög svona þetta var svona þegar þú varst á bleiunni já, ég er að segja, þú veist, þessar myndir sem maður ólst upp við að horfa á sko. Þú veist, það var alltaf verið að setja sjúsi hérna ausuna og stelast þess að drekkana já, það var svo bara dott í það helgar og það, þú varst alkoholist eða þú drast virkadaga en svo þetta er farið að snúast að nú er fólk farið bara að fá sér léttvín og eiginlega líka bara það sem ég er að heyra í veitingagerðin bara að fólk er að fara bara miklu fyrr út að borða og fara fyrr og staðir er að loka fyrr Já, þetta er, en að því þú talar um sko veitingagerðin, þá er náttúrulega líka örugglega mikið þróun þar þegar kemur að drykkju og svona. Já. Þá eru töluvert minni drykkja í veitingagerðinu svona meðal veitingamanna og svona, með sögurnar sem maður hefur Já, þú meina þannig. Já, það var náttúrulega bara, þú veist, dýragarður hérna í den, sko. Já, maður hefur Við skulum ekki tala um góðu tímana. Nei, þetta segir manni samt bara alltaf að það er markaður fyrir þetta, sko. Og hann fer stækkandi. Hann fer mjög stækkandi. Og hérna, þetta er bara orðin hjúts markaður. Ég man eftir þegar að hérna, var ekki Stellan eða, ég held að vera Stellan, eitt sem sagði mig frá því þegar þá þurfti alltaf að kaupa 1-2 kassa til þess að geta notað í auglýsingaskyni svo bara gerist eitthvað að þá er bara farin að panta 1 gám þá bara jóks salan í 0% bjór svo gigantist að þá var þetta bara við söluvara og það er bara í mörgum af þessum bjórum
því líka aukning sko. Og þessi bjóri líka bróðin helviti góður. Já. Það bara þeir mega eiga það sko, að þessir áfengislausu íslensku bjóra líka eru gríðarlega góður. Já. Ég vil ekki prófa eitt bjór eða? Já. Það er hérna. Já, rífið þetta í gang. Hérna erum við með núllarinn maður, bjór, verður núllari. High quality. Kaldur og allt maður. Já. Og hann er framleiddur á Íslandi þessi. Kaldi brugga fyrir mig. Já. Froðan maður. Þeir eru að nota sömu humlana og allt þetta sem maður nota í kaldabjórinn og maður svona finnur alveg, það karættir í honum sko. Já, þetta er bjór. Þetta er mjöður. Já, þetta er heldur gott. Já, þetta er svona, ekki bara svona einhver lagertípu svona IPA eitthvað smá eða? Þeir segja lager. En ég segi alltaf, ég finn alltaf þegar maður drekkur kaldabjórinn, þetta er þessi belgisku humlar og hann er alltaf svona öðruvísi. Já, mjög mjúkur og mjög almennilegur. Og ég drakk bara beint úr dósinu. Já, ég veit að þú ert ekki að deila með neinum sko. Langa þeir í? Æ, kannski. Skál, kæru hlustundur. Og þú komst með lagerinn með þér. Það er aldeilis úrvali hérna af... Já, það vantar kannski eina flösku hérna af kampaðinu Rós. En við hljótum að geta smakkað eitthvað. Já, ég hérna... Maður sér alltaf strax gínið, sko. Það er svolítið vinsælt hérna ófenga gínið. Já. Það erum við heyrt svolítið af því. En ég hef ekki verið að sjá eins mikið af hérna einhverju svona... Er þetta svona Aperol? Já, þetta er svona Aperol feelingur. Þetta er eiginlega bara klakkin og þetta og kampaðinnið mitt auðvitað, sjálfsögðu. Og þarna kannski fyllt upp með sóda eða eitthvað svoleiðis. Og þá ertu bara komið við helviti góðan svona sumar ferskan, skemmtilega drikk. En þú varst að tala um hérna áðurum byrjum að það væri ekki sykur notaðir í... Nei, þeir nota enga sykur í þetta. Nei. Og þarna, það er svona, það er svolítið spes að fara með svona í smakk til barþjóna og svoleiðis. Og þú veist, vantar allt kikkið í þetta, en þetta er þetta bara grunnur. En það er gaman að geta verið að bjóða upp á eitthvað sem er svona alvöru og það er verið að opna alvöru flösku, að þú hafir svona tilfinningun fyrir að, þú veist, að það hljóta verið eitthvað gæði í þessu og þess vegna getur þú verðlagt þetta eftir því líka, sko. Bæti bara sykursýru og búi úti eða viltu vera sætari? Já, þú ert náttúrulega alltaf með bara hérna með þessar típur sko. Þú veist, þú bara með gin og þá ertu bara, getur alltaf hendi gin og tóni og þetta fyrirtæki hérna, þetta spánska þau eru að koma, sko, þau eru komið með 4 eða 5 tegundir gini, sko. Já. Eitt er með gúrku, eitt með melónu og einhverju alls konar. Já. Og kaffi líkjur á svo að þetta er alveg metnaðarfullt hjá þeim, sko, og ég farið hérna á heimsóttu og þetta er bara skemmtilegt fyrirtæki. Já, með fallega flöskur og mjög svona smart. Hérna, þetta er einmitt þessi fílingur, þú færið alveg sama fíling og ef þú ert með hérna bara viski flösku hérna. Hvernig er viski svona áfengislaust? Það er alltaf mjög gott í viski sour. En er þetta hérna... Þetta er reykt og þetta er spæsað upp þetta með kryddum til að ná fram bragðinu. En hvernig gera þér svona, þú veist, er þetta einhverju leiti sama ferli og þegar þú ert að gera whisky eða er þetta bara, eða er þetta meira svona synthetic leiðir notaðar til þess að ná sömu áhrif, eða svona tilfinningu? Já, ég held að það sé bara þannig, sko. Lyktaði af whiskyinu, segðum við hvað það finnst. Þetta er, og þeir reykja vatnið í þetta á að vera svona bourbon feelingur í þessu, sko. Já, þetta er náttúrulega, sko, finnur svona ákveðin keim, já, sko? Já, þú finnur en keim, en þú náttúrulega það sem að þú finnur ekki er þessi, hérna, þessi brjálaða áfengisgufa sem að vill ráðast í nefið að þér, sko. Þannig að þetta er svona miklu, þetta er töluvert mýkri og vinalegri, hérna, lykt heldur en af gamalli viskiflösku, sko. Já, það eru svona skipta skoðunum með það. Já. Viltu kók út í Captain Morgan? Já, þetta er einmitt keimur svona, það er reykur og það er hérna
svona sætur kemur líka en svona mikið reik eftir bragð svona smá svona viðar tunnu fílingur sko fallegu litur og já, ég alltaf jafn hissa þegar ég fæ svona vöru sem að er verið að reyna að ná einhverju sem maður þekkir sko. En ef ekki fá John bara til að hendi einn sáur fyrir okkur, viskisáur hann kemur hérna frá helviti gott já. Og hann er smá samstarfi við mig í þessu ófenga, hann er frá Selfossi og hann er með svona þjónustu að koma á alls konar skemmtanir og fyrirtæki og vera að hrista kóktela áfenga og óáfenga. Já, og sjáum partíið þitt og bara heldur öllu gangandi og kemum með alla vörur og glös og viskið. Já. Takk, tekið dól. Já, ok. Hann ætlar að hendi nokkra koktela fyrir okkur félagana. Meðan fáum við okkur eitthvað annað. Þetta er hérna margt svona sem maður þekki og sem maður kannski að opinbera sig sem svona fyllibittan sem maður býr í manni sko. Þetta er allt eitthvað maður horfur á þetta og bara þetta ég þekki þetta. Er þetta eins og mánudags hádegi í Vínfræði? Já, góðu tímar. Það var erfiðu tímar. Það voru bestu tímanir. Það var aldrei neitt hellt niður þá sko. Nei. Það voru allt onni í liðum. Já. Það er kannski gaman að segja ykkur sko, og það er svona með léttvinnið er það svona, það er ekki áfengisgjöld af þessu og af hverju er þetta svona dýrt þá og allt það sko að munur kannski við þetta vín sem ég er að flytja inn er að það er allt bruggað eins og hvítvín eða rauðvín eða rósavín eða kampavín en það sem er síðan gert er að það er flutt til Þýskalands í svona sérstaka hitun, þetta er hitandi þrýsting og síðan er vakuumað öllu áfengin úr til þess að halda gæðum vínarins. Þannig að þetta er í rauninni bara rauðvín og hvítvín sem er búið að brugga sig rauðvín og hvítvín nema svo hafa þær sína leið til að bara separata áfengi frá og koma þau úr. Já, og þetta þarf síðan að fara út eða þetta er selt þarna, þú veist, til Austurlanda og þetta þarf að hafa þvílíka vottanir, þess að ala-vottun og allt það. Alal. Til þess að það sé alveg búið að ganga í skuggum að það sé 0% og þess vegna er þetta bara, þetta er miklu dýrara vín heldur en peru og eplavín sem maður fær út í búð sko, það er allt annað. Nei, miklu dýrara heldur en bara venjulegt hvítvín út af að það þarf að flytja þetta í burtu og fara ekki þennan feril. Þetta er auka ferill í þessu prósessinu þetta er bara helmingi meiri kostar það meira. En enda skila gæðin sér við þetta og það eru fáir fá vín eða ég bara veit ekki vín sem eru komin hingað sem eru gerð svona en þau eru eflaust komin en bara ég veit ekki af þeim sko. Og hvernig eru þau svona bragðlega sér í samanburði við bara önnur vín? Já, ef ekki bara prófa. Öndilega, ég er gríðalegu vínkall sko. Við langar að byrja bara, kannski við byrjum á Chardonnay. Já, ok. Jöfull er ég spenntur eitthvað. Er það ekki? Jó, það er svo lítil skrækki núna sko. Ég hef svo gaman að þessu. En það er kannski skemmtilega við það að þetta er, ég er með Chardonnay og svo Arén sem er önnur þrúga, spönsk þrúga og það, fólk skiptist alveg bara í tvennt. Hún er aðeins meiri síra í hinnu sem kannski henta þá meira með fisk, pasta og svoleiðis. En þetta er svona kannski meiri sullari. Já, þetta er mjög vinalegt og þetta er bara hvítvín. Þetta er bara hvítvín. Já. Þetta er það. En auðvitað finnur maður ekki alveg lyktina. Nei. Það vantar alkóli til að svona í nefið. Berja mann í hausinu. Já, það er bara, mér finnst það í rauninni sko, mér finnst það aðalega bjór sem að maður svona, þú getur alltaf að plata mig mjög auðvitað með bjór. Þegar við fæ bjór í glas sem er áfengislaus, sem er bara einn af þessu góðum bjórum, þá get ég ekki endilega séð nema bara að ég drekka 4 og fatta að ég finn ekki áhrif. Já. En þetta bragðið og allt það er til staðar, en eins og þú segir, þegar þú komið kannski í þessu 14% og yfir, þá er alltaf
þá þetta áfengi sem að ræðst ekki alveg á þig. What is this? Okay, this cocktail is inspiration in Iceland because Iceland is the country the fire and ice, and this part is little spicy. Is with little chili, little black pepper, and little pink pepper, and the syrup, and it's the whiskey sour, but with the style the Iceland. And this in the top, this foam is with water, the cocoa, the same little blue curacao, non-alcohol, and egg white, and lemon, and syrup. It's the part fresh and spicy. It's beautiful. Thank you. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Þetta gríðarlega fallegu kokteil og ég og taka eina mynd hérna. Þetta svona, þetta whisky sour, ekki? Jú. Ótrúlega. Með twisti. Með twisti. Þetta svo kallar fagmanns kokteil. Já. Þú getur nú alveg plata mig með þennan, sko. Já. Hérna líka svo mikið í gangi og mikið fjör. Þetta einmitt kannski eitt af því sem að þessi svona áfengislausi vín eigi að gera. Það að leika sig með þetta. Þetta alveg sturla góðu kokteil. Þetta alveg hrikalega gott. Og hérna, ég sé mig alveg fyrir sitandi einhvers staðar í sólinni og hérna ískaldur kokteil. Smetla þessi í sig. Þetta geggja. Þetta bara skemmtilegt. Það væri alveg þetta að plata þig og segja að þetta áfengisdrykkur. Myndirðu fatta það? Nei, þú veist, þarna þú komið með eitthvað smá pipar og eitthvað smá á móti. Ég segja, það rífur aðeins í alveg rétt. Í hálsinn. Þetta geti alveg plata mig. Alveg 100%. Þetta gríðarlega gott. Þetta eiginlega óþolandi gott. Og hefur verið mikið í samstarfi við svona kokteilmeistara? Nei, ég svona bara rétt að byrja með það, sko. Já. En þeir eru byrjar á fullu til dæmis á Monkeys og að taka þessa línu frá mér alla og ég var aðeins svikinn með hvernig þetta átt að koma. Þetta kom fyrir 2 vikur síðan. Já. En þeir held ég að koma upp með eitthvað 6-7 kokteila eða jafnvel fleiri frá þessu dæmi, sko. Þetta sko, gríðarlega skemmtilega kokteil. Mjög svo. Já, og ég get alveg hugsað með þennan bara. Þú þarft sem þú ert að gera, þú ert að stofna TikTok-síðu. Fá þennan meistara með þér í að henda í þessu kokteila og setja það á netið Ég aðeins að byrja með þetta TikTok en ég ekki með það sjálfur. Nei. En það eru skrefin og kannski líka skemmtilega og þessi kokteil kemur líka inn hjá okkur. Ef við farið inn á nullaran.is þá eru öll þessi vín nema þessi nýja lína og hún að koma inn og það eru uppskriftir. Já, ok. Það eru uppskriftir með hvítvinið og viskið og allt það frá Ameríku. Ok. Fullt af skemmtilegu kokteilum og einföldum. Þetta bara geggja. Ég sé fyrir mér, sko, mér fer alltaf að dreyma. Ég er dreymari, sko. Ég sé fyrir mér þú veist, Sunnu Einars og þessar skvísur á TikTok, sko, að halda baby shower eða eitthvað að bjóða vinkonum og alla með einhverju svona kokteila. Svínu virka í svona. Þetta geggja, þetta ógeðslega fallegt, þetta flottur litur, þetta geggja bragð. Bragðið nefnilega æðislegt. Það bara alveg geggja. Ég fíla svona. Og sko, eins og við fengum hann með Live Food. Já, Ella, já. Og hann mitt svona eftir það, þá hann aðeins náði mér, sko, með sínum vörum, það bara geggjaði vörur og ég orðin alveg all in hérna, sko, ég orðin til í þetta. Þessar pælingar með að gera eitthvað nýtt úr einhverju nýju og þú veist, þetta bara fílingur, þú veist, þess að maður segir, maður tekur stundum, þú veist, edrú janúar eða februar, ég segi februar sé beteldur í janúar, það náttúrulega þorrablót og eitthvað, en janúar veganúar, það var ekki eitthvað svo leiðis. Já, ég sagði allt. Vegan janúar. Veganúar. Hvað leiði það ekki eitthvað? Jú. Ég hef verið að taka svolítið sober oktober, sko. Já. En, þú veist, maður langar samt, þú veist, fá sér eitt gin og tónik og þú færð fílingin. Já. Og stundum við bara nóg að fara sér fílingin og þú veist, eins og margir halda bara, þú veist að drekka bjór út til þess að fá áhrifin.
mér finnst bara ógeðslega gott þegar maður kemur heim og fá sér bara einn ískaldan og það þarf ekki að vera áfengi í honum. Nei. Þú veist, mér finnst bara bjór góður. Mér finnst gin og tóni gott og mér finnst það gott þó að það sé ekki áfengi í því. Já, og ég náttúrulega, ég er kannski meira í bara að opna eina rauða, sko. Já. Og taka sjónvarpið eitthvað svona, sko. Já, ég menna, þú veist. Það en ég get alveg séð fyrir mér að ef maður ætlar að vera á bíl, fara í einhvern hitting og eitthvað, það keyra svo heim, þá er þetta alveg algjörlega brilljant. Já, mér varst heldur gott, ég fór til Vestmannaeyja með smá kynningu fyrir strákana þar hérna með veitingastæðina og þegar ég var búin að kynna þetta fyrir þá segir Einsi Kaldi að hann ætla að halda veislu og bara bjóða upp á 0% og sjá hver verður fullastur. Já. Þetta koktela, the same the Paloma, but it's with mezcal, and this is the peach. And I make the cordial the peach with lemon syrup, and this is the mezcal, and the top with sparkling water. I hope so you like it. And this is the peach with the little fire with the syrup and little grill. It's beautiful as well. Yes. Thank you so much. Thank you. Takk. Það alltaf gerast hjá okkur. Þetta svona svolítið stelpulítir sem við erum að vinna með hérna. Mér finnst það alveg geggjaða flottir. Þetta alveg bleikur og fallegur og ferskur. Þessi líka gríðarlega góður. Þessi tveir eru mikið sommer, sko. Já. Þetta alveg... Það sumarið þarna, það líka 20 steg hiti núna. Já, bara geggjaðir. Og þetta svona, svo sé ég, Austurvöllur einhvern veginn, sitandi einhver staði fyrir utan í miðinu hann sem allir vilja vera á. Þarft að sækja krakkan og leikskóla eftir samt. Einmitt. Ég heyri bara stjórnin að spila láttu þau líða vel, þú veist. En þegar maður tekur sopa. Ég enda sko, ég held partí heima á mér síðasta laugardag sem ég ger aldrei, ógeðslega góður. Þá mitt sko, það náttúrulega búið að koma í ljós sko, það eru svona nokkrir, menn eru svolítið hægt og rólega að detta af vagninum sko. Já. Og það gerist. Já, með tímanum. Þá þetta svona, allt í einu sá ég bara að þetta var eiginlega orðið 50-50 sko. Já. Þetta til dæmis eitthvað sem ég hefði viljað, þú veist, ég fór að keypti 2 rauðar og 2 hvítar og eitthvað að drekka og keypti bara Pepsi og appelsín og Kristall og eitthvað fyrir hinna. Hversu geði þetta hefði verið bara að mæta með svona, bara gjör svo vel. Nákvæmlega. Drukki með hérna og þetta verið bara... Það getur verið ófrískar og getur verið fólk með áfengisvandamál og... Maður meira að heyra þetta sko í veiðinni, bara í Laxánum. Ég var aðeins fyrir að tala við félaga minna þar og það kom mér þessi heilu hollin. Það drekkur enginn. Nei. Og bara við verum að hafa eitthvað til að, sko? þú veist, já. Hvað þá gaman við þetta? ekki Það var rugglega í hverjum og hverju öðrum. En ef við ekki að prófa, vil ekki prófa rós og, Jú. Þú veist, við erum að keira til gangstorkar. Það var að kýla í okkur. Bjartur verið rúllandi hérna eftir. Beintir á kalda. Takk. Já. Eða monkeys. Sko ég náttúrulega mæli með fyrir alla sem að hlusta að horfa á þennan þátt, sko. Hérna erum við með... En þið sjá líka bara litin og þetta er fallegt. Þú veist, þetta er ekki saft. Nei, og þetta einmitt bara gaman fyrir hlustendur að sjá, sko, ef þið horfið á þennan þátt og sjáu öll þessi fallegu vín, þessa fallegu liti, þessa fallegu umbúðir, þú veist, þetta er... Það er gaman að þessu. Það er mjög gaman að þessu. Gaman. Og það er líka gaman að geta búið upp á veislu og farið alla leið. Já. Þú veist, það fái allir... Þú veist, þetta er alveg eins og þau voru með Ella þarna hjá okkur. Þú veist, það er einhverju sem eru grænmetisætur. Ég skil það ekki, en að geta búið þá upp á það. Þú veist, hvernig var þetta þegar maður var að byrja að læra kokkin? Það var tekið þarna æsberghausinn og gúrka og tómatar og rauðlaukur og svo einhver dressing. Það var basically það sem maður var að bjóða upp á. Já, fyrir fólk sem fyrir grænmetisætur. Og þetta fór alltaf mikið í töðunar manni. Já. En svo manni bara eftir ég fór að vinna nefnir á loftleiðum á sín tíma því að útskrifast frá Bifröst og þá var ég að vinna með svo skemmtilegu kokkum og eitt þeirra var
alveg sérstaklega góður í grænmetisréttum hvað, þú veist þá fór maður að skilja þetta þú veist, við vorum metnaðinn og allt það og hann Gústi sem var þar, hann þú veist, var alveg frábær í þessu svona... Þarna var lífið samt einfaldara sko. Núna ertu fann að glíma við tölvört meira af óþólum og heldur betur og allt þetta, þetta flækist alltaf meira og meira en það bara þetta samt klálega þetta klárlega leiðin, vinna með hlutina bara og gera eitthvað geggja ég meina, þú veist fólki í kringum mig sem ekki að drekka þú veist, eins og ég segi, loks getur maður fengið sér steik og raut veist, en það ekki fyrir alla sem hættir að drekka sumir vilja bara ekki sjá eitthvað sem tengist áfengi en svo eru aðrir sem bara, ég alveg til í það en bara án áfengis margir hætt að drekka bara út af því að vera þunnir og allt þetta og nenni ekki standi í því Svo bara fullt af fólki með vandamálastriða það eins og hann segi, kannski ekki allir sem að vilja fara í eitthvað sem að minnir það á alvöru vöruna sko. Nei og svo bara svona heilsu átök og svo það þetta og svo þú veist, ólétt eða hvað sem það En hvernig með svona eins og við fórum með vínin, þetta náttúrulega bara í rauninni bara vín nema mínus áfengi en eins og með þessa sterku flöskur hvernig það með eins og bara sykur og allt þetta það engin sykur í þessu engin sykur en þetta allt unnið samt úr þú veist eins og limoncello eða það þú veist þá þetta úr ekta sítrónu þú veist þeir ekkert að feika þeir bara fara alla leið í þessu og þetta bara frá sama þú veist spánska fyrirtækinu og mér finnst þetta bara að vera að gera virkilega vel og heila það sem kom mér á óvart kannski með þá með að við þetta sem kemur frá Ameríku Drink Mondays að þeir eru að koma með einhverja 14 eða 18 tegundir strax að maður hefði haldið að þeir ætlu bara kannski að vanda sig við 2-3 ár en þeir bara hendin á markaðin bara svona stóru og ég eftir að fá meira frá þeim og allt það en þú veist, einhvers það verður maður að byrja og hvað er langt síðan að þessi hugmynd kviknaði hjá þér? Ég held að það sé nú alveg kannski 2 ár eitthvað svoleiðis. Það var nú alltaf svona einhvern veginn í undir meðvundinni og svo var bara ákveðið að fara á stað og var það því þið langaði að vera ríkur eða var það því þið fannst það góð hugmynd bara skemmtileg hugmynd? Það var svona skemmtileg hugmynd ég hef svona alltaf hugsað þetta að þetta miklu meira langklaup heldur en sprettlup sko að þetta tekur tíma og maður lifir ekki á þessu en það aldrei að vita nei, en það sem ég náði samt með Spánverunum og Amerikanunum það að ég með umboð líka fyrir Noreg og þeir eru alveg til að skoða líka með Danmörku en það svona það voru það ennþá lengra hlaup en það samt alveg gaman að vita því og það auðvitað eins og normennir þeir eru ennþá meira í svona ekki að drekka og allir á gönguskíðum og í alveg íþróttagalla og huttunum bara jelle og rosa gaman hann komið annað kókteland okkur hann komið annað kókteland rúlarinn í mann Okay guys, this cocktail is with gin. It's similar basil gimlet, but with strawberries. I make the strawberry with basil and make the same berries with lemon, cordial the berries, and then this gin. I hope you like it. This one is beautiful as well, man. You're doing a very good job. Tack för det. Þetta eru ótrúlega fallegar framsetningar og rosa girnilegi drykkir. Ég að byrja lyktin maður og ég ætla að taka mynd Basil líka maður. Allir að taka mynd. Já, þetta nefnilega sko Ég fekk mér nefnilega svona ekkit ósip eða konan svona basildrykk hérna á fiskmarkaðunum daginn og það var svona óáfengur. Já. Ég ekki viss hvort að komið eitthvað frá ykkur eða hvað en ég spurði bara ekki að því það. Nei, þeir eru að fara að ringja. Þessi líka gríðarlega góður. Þetta er
faðmannsdrykki, mikið sýra og jarðabera og þetta Sagði hann gin? Já, hann svolítið lítill í gininu sko sem hann hefur sett í en þetta svona gríðarlega svona ferskur og næs en ég ætla samt bara viðurkenna það ég held að ég hafi aldrei á ævi minni pantað ofengjan drykk á veitingastað Nú, það ekki nema kannski bara kók og eitthvað svona ég hef verið svolítið víninu svona og það er gott að fá mér eitt bjór og svona en þetta samt geggja stöff og maður ákann, ég svona að hugsa því að við höfum svolítið verið að skipta þessu milli ég og konan sko, fórum út að borða hún keyrir einu sinni og ég keyri einu sinni og allt þetta en þá hefur maður bara fengið sér eitt Pepsi glas með matnum með eitthvað svona þetta náttúrulega alveg geggjað upp á bara stemminguna já, bara pumpuð, þú veist, það bara huggulegt að sitja með konni, þú veist, við erum með flotta drykki, ég með flottan drykk hún með flottan drykk og það fyrir Instagram-mynd og þetta, þú veist, þetta geggjað maður að temja sig þetta, maður sem ekki lágmenninga púki, sko maður er ekki að ná þetta kemur en mér langar að samt að leiða okkur að smakka ef ekki að smakka eitt raut já, bara ég held að hann hún er að býða eftir því allt landa sko. og það ótrúlega við það er það að það er betra umhellaði að þarna gefur þessu smá svona tvist svona aðeins að leifa að opna sig það eru einhver vínþjóðnir sem að segja nei, það getur ekki gerst en já, við pælum ekkert í því sem ekkert að hugsa þá nei. Þarna hefur þú átt að koma með kannski eina steik með þessu já hérna er liturinn alveg upp á 10 hann er ógeðslega flottur mjög flott, fallegu litur alveg geggjaður þetta leggst alveg á tunguna þetta er gríðarlega bragott já, þetta er, eins og ég segi eins og ég er búin að smakka á þessu þá var þetta svona í forgáðslistanum hjá mér og þú veist, ég finn alveg, ég skal leiða ykkur að smakka líka þarna mellótin, þið finni alveg munin þarna á ég finnst ég finna meira fyrir spánverunum hérna í þessu heldur en mellóin en eins og ég segi þá smakkar einn þetta og finnst þetta betra og svo er það akkurat í hinn áttina svo þetta er alveg rosalega persónubundið sko. Þú veit ekki með neitt í serva en að því að ég er að leita þú veist, ég er rosalega mikið að pæla í því þegar ég er að drekka þetta núna og ég finn alveg greinilega þú veist, það er ekki þetta er áfengislaust sko. maður finnur það alveg sko. en það er samt þessi upplifin er þannig samt sko, þetta er ekki saft nei. Það er rétt, þetta er vín þú finnur það greinilega, þetta er vín en það er samt þetta svona áfengis svona árás sem að maður er vanur og þekkir svo vel sko. Já og þetta er, þú veist, eins og ég segi kannski líka að þú veist, það er svona eitt að taka þetta og vera að smakka þetta svona og það er annað að borða þetta með mat eða þú drekka þetta með mat fyrir ekki að þarna, þú veist maður er alltaf að leita eftir spýrunum það er akkurat það heilin á manni er einhver stað þar sko en ef þú drekkur þetta svona eitt og sér en ef þú væri með mat, ég er alveg innilega samanlega já, líka ef ég væri að spila með vinum mínum og þú veist, við varum bara í spilakvöldi og allir var að blara og þú veist, og það væri eitthvað svona þú veist, þá er ég ekkert að leita af, þá er ég ekki að hugsa svona mikið það sem ég er að drekka núna er ég bara að smakka og reyna að bera saman hvernig er þetta með við rauðvín sem ég er vanur að drekka þá náttúrulega er í rauninni eina sem að vantar er áfengið, það er bara þessi spýri sem maður er vanur sko. Ég get alveg tekið inn að flösku þessu já og það kannski finna að vita ég veit að sem kokkur þá er maður búin að vera með heldur mikið af pröfum og fólk og maður er alltaf með hálf fulla flöskur svo þetta bara geymist eins og venjulegt vín og ég er samt alveg sem er rósaðinu og hvítvinni náðu að geyma það í 2 vikur inn í kælir en rauðvín og svo þessi, þú gæti geymt það þá inn í kælir en þá hef ég bara svoðið þetta niður akkurat og bara alveg niður í sko, þú veist 1/9
en þá ertu komið með alveg geðveikan bara í rauðvinsósu eða kokk og væn eða að það verður aldrei eitthvað veist af þessu sko. Nei, það var ekkert svona næsta spurning sko. Eru kokkar eitthvað að vesla bara fyrir sósur og súpur og... Nei, þetta nefnilega ekki það, þetta það dýrt en það sem að við gerum þetta eins og við vitum að þegar við erum að nota í hvítvínsósu eða hvað sem það þá erum við að sjóða áfengi úr þá er það búið að því fyrir okkur en og það geymist alveg endalust þar sem ég bara svona krukkur og þegar ég ætla að gera eitthvað þá á ég bara svona beis sko Við segjum að það væri svona veisla í gangi og það væri bara þetta í boði og það væri einhver alveg hundfúll sem vildi fá áfengi það væri ekki bara þetta að fara inn á bað og ná í spritflösku og já, bara hella út í þetta er rónabjór það finna við það fyrirtæki sem var að veslaði mig núna sem að þau voru að vesla 80 flöskur svo að það brúðkaup sem að ég held að sé bara áfengislaust í brúðkaupinu það eiginlega bara hlýtur að vera með að magni sko já. Þá tóku hvítt, rautt og rósavín svo að Þetta er hættuleg þróun fyrir brúðkaupsbyttuna það er alltaf, þú veist það er yfirleitt nokkrar en á endanum þá ertu bara einn eftir einhvern veginn bara... Já, það er að því að þurft að bjóða sem frændana sem er svo hauslaus alltaf alltaf bara komið vekk fyrir að hann sé þannig Já, það er svona það er bara svona efni í nýjan þátt sko Já, maður hefur upplifað allan anskotan sko, þegar sérstaklega bara í eldhúsinu og svona sko, ég eldaði nú einu svona út í sveit, vil ekki segja hvar það var þá var eitt sem hann drakk fram eftir nóttu og endaði náttúrulega bara á því að hann sofnaði í stólum og skeit í sig og það þurfti að fara með hann á klósett og hjálpa hann og nýjanarbeksur og þú veist, einhver þjónastelpa að skein einhverjum kalli inn á klósetti og þetta er bara hræðilegt þetta er vist bara lífið Já, ég gæti mér svo toppa þessu hellið þessu, ég leiði okkur að smakka munin að finna munin greinlegt að vín að kika inn hérna það er ímyndina fyllir í og þetta er svolítið meira fyrir Amerikanan eins og margir segja og það eru svona stórir aðalega sem er að kaupa og þá velja Mellóin út að það er meira af amerískum kúnum þeir eru ekki svona alveg farnir að treysta sér að taka kannski báðar hvítar og báðar rauðar en svo hafa þeir sagt og hafa gert að þegar þeir þurfa að para þá geta þeir að para matseðil með Já, þetta er líka mjög bragðgott vín og þetta er sko mér finnst það betra þetta er bara eins og maður segir þetta er svona ég vil að þroska þetta er einhvern veginn ekki eins og segir, þetta er ekki saft Nei, alls ekki, maður finnur ekki þannig feeling á því Nei, en þetta er samt í rauninni sko, þú veist í rauninni er auðvín náttúrulega bara saft þegar þannig sé með, þú veist, smá áfengi í þú ert alveg með fyllingu, þú ert alveg með body og þú ert alveg með en þið finnir samt svona fyrsta bragðið en þegar er búið að umhella þessu þá svona hverfur þetta þetta er auðvitað bara svona staðin fyrir áfengis en það er líka svona ákveðin lykt af svona þessu rauðinni Já, það er það nefnilega Þetta er svona mýkra vín það er svona meira svona power í því það er eins og maður segir, þetta er ég væri mjög til í að taka mitt uppáhalds rauðvín og vakúmaða þannig og bara smakkaði áfengislaust bara til þess að finna bragðið og finna lyktina í hvernig það væri þá sko. Þið sjáu sko þetta fyrirtæki þetta er bara fjölskylda með vínaegru þeir eru bara að framleiða 0% vín þau bara hættu alveg í venjulegu fóru bara yfir í þetta og það finna við þetta að það sem þeir eru með aðstöðuna sem ég fór til þeirra á Norður Spáni hann ekki alveg hvað borgin heitir en
fyrirtæki sem skipti tvent, þau eru líka í að selja eitthvað fyrir svona læknadæmi, þess voru með COVID-prófin og allt svo leiðis og þetta svona stór háskólabær og það búið að rannsaka alveg rosalega mikið léttvínnið af læknum og allt og út af þessu mikið af andóksunarefnum og öll vítamín og allt og það búið að taka áfengi úr þessu að ef þið lesi heima sína þá mæla lækna með því að þú drekkir 1-2 glös á dag við að fá öll vítamínin og allt dótið út að það ekki áfengi í þessu. Já. Ég kom með kenningu núna, bara þegar þú segir þetta með þetta fyrirtæki, að þeir tóku áfengi úr þessu, þú veist, þannig að það sem að þeir seldu síðan allt sprittið á þetta, það kom bara úr vín. Já, menn það, bara handspritið í COVID. Já, bara beint í COVID, þú veist, það er bara að nýta þetta. Já. Það er kenning. Það er kenning, þetta er alveg Flytjað þá frá Þýskalandi tilbaka aftur. Hér kemur að með Er það komið meira? meira. Þannig að hann klikkað. Já. This cocktail is similar to Moscow Mule, but it's with rababara. I make the cordial de rababari with the lemon, this whiskey. I don't put vodka, I put whiskey, the non-alcohol, and ginger beer. It's classic and very little, for this part, little spicy. So you like it. It looks Some ice. it looks very good. Svo litin hún. Já, ég hata vanalega þennan drikk sko. Nú það? Já, ég þóli ekki hérna, það er allt svo mikil engifer í svona. Já. Nú, finnst þér engi fyrir ekki gott? Finnst það alveg gott. Já. En eftir slísið þá Nei, en það er svo oft sem að barþjónar setja svo mikið að drekka eitt svona, þá er maður bara með logandi varir einhvern veginn og þessi er þetta bara miklu mýkri og ekki svona brjálaðar engifer eins og oft. Hann rífur samt í, sko. Það rífur alveg í. Já. En það er oft sem að vera að nota ferskan engifer líka og eitthvað svona En það er alltaf leið. og þá kemur þessi dofi, ég er svo viðkvæmur. Já, ertu ekki þá þannig með ananas líka að myndi hrist upp eitthvað svo leiðis? Nú, pina colada. Já, geggjastöf. Geggjastöf. geggjað. Hann er með... Very good. Það er bara að hafa þetta inn á kantinum, ég ætla að lefa að smakka sér hérna, ef við búum til eitthvað smá bitir hérna eftir. Já. En þá tökum við hérna kannski smá kampaðin, er ekki alltaf gaman að fá smá sjambó eða? Er það á móti því það? Nei, aldrei á móti því. Þetta er svolítið svona... Er hægt að kaupa þessa línu eitthvað staðar í eitthvað búð eða eitthvað staðar hægt að nálgast þetta? Já, þetta er auðvitað á netinu. Ég er þetta með allar vörurnar í gegnum Gorilla. Svo fer þetta bara í gegnum Drop. Og þú bara getur panta hvað sem er á landinu og hérna þá og setur bara inn heimilshangi og þá bara er það næsta Drop sem er næstir. Já. Og hérna mjög samgjart verð meira svo út á landi. Já. Og hérna og svo er ég með þetta inn á Volt líka. Volt líka. Já. Ok. Og svo er heimkaup líka að fara að setja þetta inn í línuna hjá sér. Já, æðislegt. Ég bara býð spenntur eftir að þeir línu upp hjá sér. Herru, það er shampoo. Shampooum. Þetta er svona mest selda. Þetta fæ ég mér og konan þegar við förum út að borða. Já. Sérstaklega maður fær fisk dagsins eða góðan grillaðan fiskrétt. Og það eru fallega búblur. Já, búblurnar geggjaðir. Og þetta er bara eiginlega eins og bara the real stuff. Mér finnst þetta ekkert síðra. Sko. Nei. Ég ætla bara að segja skál. Já, bara skál. Skálstrókar. Takk kærlega fyrir komuna að gefa okkur smakka þessu. Já, þetta er gott. Þetta er ekki þetta venjulega svona sem hún færði út í búð, sko, eitthvað svona epla sýter eitthvað eitthvað á sammála. Þetta er bara alveg, real deal. Já. Það sagði eitt hérna á innahótelina, ef hann fær í blindsmak, þá hefði hann ekki, Nei. hann hefði ekki fatta. Nei, það er í þessu sem að þetta hefur fram yfir hinvínin,
Það er þetta svona Bubbly. búblurnar og allt þetta, þannig að þú finnur, þú saknar ekkit áfengi sem sé þessu, þú færð sömu tilfinningu bara í rauninni. Já, það er ákveðið bragðana líka. Já, líka. Já. Þetta er bara algjörlega, ég er ekki vissum að myndi plata mig, að ég myndi fatta þetta ef ég fyrir blind smakk, alveg bara potið ekki. En við skulum bara, þó ég sé engin kókteil þjóð. Það er bara svona sýningu kannski hvað þetta getur verið einfalt. Þannig að hella limoncello í glas með klökum. Svo er bara kampói. Og hálft glas af limoncello. Og svo er það hinn helmingur með kampæn. Tökum hérna Dempar við í og hrista hræra aðeins. Voilà. Og þá lítur þetta bara svona út. Það ertu bara komið svona venjulegan spritzer. Svo tökum við eitt hérna. Þetta er smá sumar í þessu. Maður finnur alveg sítrónuna bara gargamón, sko. Já, ég var til að fá að smakka bara limoncello, bara eins og bara dræ. Já, bara beint á kunni. Já, ég er sko... Þú ert fan. Ég er fárveikur limoncello kall. Ég fór alveg að rannsaka það vel hvernig ég ætti að koma bara 90% spýra til landsins, þannig að ég geti fengið að gera mig degið heima, sko. Það er ekki bara fyrir hvern sem er, sko. Það er helviti svesen. Já. Já, þetta er gott. Er það ekki bara eins og að reyna smuglinn hérna svínasæðinu? Jú, þarna með, já. Já. En þið finna alveg svona, þetta er svona alvöru sítrónubræð. Já, þetta er svona gæðastöf, þetta er bara... Sjáðu hvað, ég nýti klakana vel, strákar. Já. Og hvað ertu með hana? Það var þetta bara svona, tökum við bara hérna Aperol, feelingin á þetta. Þetta vantar kannski smá sóta eða eitthvað, en við horfum fram hjá því. Já, það sem er svo gaman við þetta allt er að þú heldur í svo góða liti, þetta er svo sterkir litir. Það er ekki smá. Þú veist, þetta er bara... Það er bara partýlitir. Já, þú veist, þetta er líka bara mjög trú einhvern veginn af því sem að, þú veist, þetta er bara, er eins og þetta á að líti út. Þú veist, eins og áfengi... Fjör í glasi. Já. Partý án lita er bara fundur. Þú veist, þetta er hérna... Partý án lita. Já. Þetta var Aperol. Já, þetta er hérna smá bituleikinn og ég er sökker þarna líka, sko. Hvað er uppáhalds kokteillegin? Ég er svolítið viskisáur kall, sko. Þessi hérna? Já. Ég er þannig líka. Mér finnst hann, fyrst ég var bara algjör negla, sko. Já. Hann kom mér bara, sko, hann rótaði mér bara strax. En mér finnst það bara svona, það skiptir bara einhvern veginn stemmingin. Hvað maður er að gera, hvar maður er. Veist, mér finnst geðvitt þegar maður er á Tenerife að Spáni eitthvað að fá mér hérna bara einhvern væminn, kókteil, skilur. Já. Bara strawberry daiquiri og... Já, eða hérna, hvað heitir þetta með ananasinum og... Pina colada, þú veist. Flott lag, pina colada, þú veist. Já. Þetta er bara svona, þú veist, mér finnst það líka svolítið skipta bara svona ástíðum einhvern veginn, hjá manni. Uppáhaldsmomentin mín eru þegar ég er komin í jakkaföt, komin niður í bæ á einhvern bar og er að fara á árshátíð eitthvað með konunni, panta fyrsta drykkin sem er alltaf Negroni. Á. Það er bara... Hann er góður, sko. Það er besti vestisopi sem maður fær. Hann er svona... Hann lemur í gang. Hann ræðst á þig, bara 3 áfengispartar einhvern veginn, rosa bitur og svona, en þú veist að þú er komin á réttan stað, sko. Þetta er góða heiminum. Já. Já, það er bara svona, já, það er minn uppáhaldsöruglega kokteil bara allra tíma. Og þetta er einmitt Aperolið er í honum og þetta er bituleikin þetta er bara, þetta er svona Aperol Spritz feelingur þarna. Svo finnur alveg fyrir bituleikanum. Já, og eftir bara situr mjög lengi já, og mjög vinalegt og gott. Þetta er alveg svona... Ég held að þetta sem minn uppáhalds synga til. Nú það? Þessi núna. Var það ekki þessi hérna? Nei. Fyrsti? Mér finnst þessi, ég bitur. Og pældi hvernig er einfaldur. Þetta eru
þessi finnst mér langbestur bara appelsínu bituleikin einhvern veginn og bara geggjaður. Mér finnst þetta bara, eins og ég segi, ég er ógeðslega ánægður með þetta fólk og það verður gaman líka bara smakka meira frá þeim, sko. En þessi vörulína hjá þeim hefur unnið til einhverja verðlauna, ekki satt? Jú, léttvinið hefur gert það. Já. Þau eru búin að vinna til einhverja verðlauna hér og þar út allan heim, sko. Okay. Þetta var bara að byrja fyrir 2 vikum eða 3 vikum. Já. En samt Bara voru að segja með það til nýkomandi dæmis að þau voru á einhverju vínsýningu út í Þýskalandi og það voru bara strax stóra pantanir sem við fengu eftir þetta. Svo að í Þýskalandi og Ítalíu og Bretlandi. Svo að það, þú veist. Og hvernig ertu að koma þar á framfæri? Því ég sé fyrir mig strax nú ertu komið með það gott safn þessi svona okkar ástand í dag á Íslandi bara það gott að við erum með eitthvað 3 missinistæði og bara hef ekki farið á það sko alla en það yfirleitt á öllum missinistæði ertu með vínpöru með og flestir eru komni með áfengislausa vínpöru með líka sem þá oft einhverjir Sava koktelar og alls konar svona og þetta náttúrulega bara þú veist, þetta bara sýning þetta var gríðarlega skemmtilegt að smakka alla þessu koktela og algjör upplifun að fá að bragða þessu koktela tala nú ekki framsetninguna hjá honum og hvað hann búin að leika sér með þetta þannig að þetta gríðarlega flott konsept og þetta vinna mikið með þetta Já, ég meina, sko, þetta eins og bara sem Bláa lónið þá er þetta til á öllum börunum og veitingastöðunum hjá þeim og þú veist, það gaman að sjá vínið sitt upp í hillu hjá þessum stöðum, þú veist það glittir hérna í alla flöskurnar og sko, með svona margar sem ég þekki sem hættir að drekka það að þeir svona einhvern veginn skamma sig fyrir að spurja óáfengadrykki. Þetta eitthvað svona feimni ennþá sem svolítið skrítið en eins og ég segi við alla sem að ég að selja að þið seljið þetta ekki nema að þið setja þetta á seðil sko. Akkurat. En þeir sem hafa sett þetta á seðil þeir sjá bara aukningu í þessu og bara svolítið miklu aukningu og ég vil fá þá hópa þú veist af einhverju vinkonum hóp það ein ólétt og það ein þetta og svoleiðis það að þeir leita að koma á stað þar sem að kannski 2 af 6 ekki að drekka en að fá sama fílingin. Já, akkurat. Þú veist, það verið svona að vera eitthvað pæjur og þú veist, það var gaman og svoleiðis. Það ekkert gaman að vera með eitthvað sótavat, sko. Nei. Eða eitthvað eplasafa. Nei, þú náttúrulega veist ekki hverju þú ert að missa fyrir þú sér það, sko. Þannig ef það ekki byrjað, þú veist, ef það ekki búið að kynna þér fyrir hlutunum, þá náttúrulega veist ekki að þessu til. Nei. Þannig að þetta Já, þú veist, eins og maður segir, hvernig maður komið sér að framfærið, þú veist, ég svona leita eftir núna að bara fá svona influensa til að og það það sem virkar í dag og ég svona bara aðeins að vinna í þeim málum núna bara að þessu tölu orðum og að hitta eitt svona rótgróin kall í þessu, svona umboðsmann sem ætlar að hjálpa mig við þetta Gekkja og það það sem maður þarf að gera og þú veist, það að koma í þátt eins og hjá ykkur og ég svona aðeins reynda láta vita mér út á stöðunum og svoleiðis, það nú ekki gripið allavega ennþá sko en samt með svona umræðan og svoleiðis, þá skil ég ekki alveg okkur menn vilja ekki taka og láta vita að þessu Já, það oft bara einhver dagskrárgerð þar sem menn eru Það ekki nógu merkilegur Nei, svo þetta oft sama sömu svona einstaklinga vera að kippa í spottana og allt þetta og það bara hluti af svona íslensku samfélagi þess vegna svo gott að vera með eins og TikTok og það gríðarlega aukning bara í matargeira TikTok myndböndum það bara út allt og bara geggja fyrir og það nóg að núti, ég ætla að gefa nokkur nöfnum eftir hjálpaði með það Já, frábært og það bara geggja nóg að fólki sem til í að búa til skemmtilegum myndbönd í kringu þetta þetta alveg, þú veist það að kynna fólki fyrir þetta það mitt, eins og sér bara það að hafa fengið þennan príðispilt frá helviti flott helviti gott til þess að koma og henda
þú veist, hendi í kokteila og gera þetta með þessum stíl það sem þú horfir á svakalega hugulegt já, og bara framsetningu, búið að hrista búið að sírópa, búið að gera fróðu og allt þetta, þetta klálega málið að vinna með vöruna sko. Já, og þetta líka skemmtilega við það, þú veist, sko, bróður minn, tvíburabróðir, hann á dóttir sem er 18 eða 19 ára og þú veist, þau eru ekki byrjað að drekka og langar ekki að drekka en það er verið að kaupa í kokteila og þú veist, þau vilja gera eitthvað. Þau eru ekki að drekka landa fyrir aftan Arion banka í Mósu og 15 ára. Nei. Breytti tímar maður. Þetta verður núna frá með 5 ára ammælum hjá krökkum svona kokteilboð óáfengt. Já. Ætli þetta sé orðið þannig í Danmörku núna í fermingunum og barnaamælunum að menn eru bara í óáfengubjóra? Ég veit það nú kannski ekki. Nei, mér finnst alveg magna að heyra að Danir séu meira sér komnir þangað sko. Já, og líka bara eins og með Ísland það er þetta, þú veist, svona heilsu tengd ferðamennska, þetta er sko bara í heiminum í dag er sko mest vaxandi og það sem að menn eru búin að koma að þeir sem eru í þessu ferðamennsku þeir eru eyða svona 40-50% meira heldur en aðrir gestir sem eru að koma til landsins sko. Svo að þetta er það sem við eigum líka að vera að gera sem Íslendingar, að vera að þróa okkar bara hluti í öllum þessum bransa. Við snúumst í rauninu í dag að þjóna ferðamenn og við fáum 2 milljón manns hérna á ári til Íslands að ferðast landið og gera og græða og ég er alltaf að hamra á því að ég vil meina við erum með gott tækifæri til að vera bara þekkt sem eitthvað svona nekki af flottu matrislu veitinga tengdu sko. Já, og flotta mat og flotta drykki og vera top notch í öllu þessu það er það sem við viljum. Já, ég er algjörlega sammála því og bara gera meira í vetratíman veist svona, þú veist það er jafn gaman að koma til Íslands en í brjálugu veðri og ógeði og okkur finnst ekki gaman og komin í janúar maður, þú veist, þú sér sjólarljósi í 2 tíma hendi æri skokki. Já, hrista í romkúlur og baka hennar með amaretto og einhverju, þú veist, skera sörunar með þessu og það er alls við fáum kannski Ella til að búi til einhvern ost úr þessu. Já. Ostabúblu maður. Já, ég meina þetta er framtíðin. Þetta er það sem við viljum sjá, þetta þarf að þróast og þetta halda áfram að vera geggjað og allir drykkir sem ég hef smakkað hér í kvöld eru búin að vera bara gríðarlega góðir og það eru gæði. Já, takk fyrir það. Já. Ég ætla svo bara að ég halda áfram og bæta við og allt það og svona meðan maður er einn á þessari hillu þá er betra bara að halda áfram komur svo framfæri. Já. En þannig að fólk hefur áhuga á að vesla sér svona. Þú varst að tala að fara inn á gorilla.is. Nei, það fer bara inn á nullarann. Það er bara sölu síða inn á nullaranum. Já. Það er bara skrá sig inn og kortið og heimilisfangið og þá er bara dropp þar. Getur líka sótt þar upp frá. Svo er þetta hægt að frá voltið, panta þar. Ok. Það er bara nullarinn inn á voltinu. Og svo er heimkaup á leiðinni og svo er ég svona fara að tala við hagkaup og þá hvort þeir hafi áhuga en allan með að við vörúrvalið í drykkni þar þá hlýtur þetta að passa vel við. Já, hlýtur bara að vera. Já, þetta er þannig að voltið er farið, þú getur pantað í gegnum volt, þú getur verið heim með partí svo kemur einhver sem vissir ekki að væri hættur að drekka getur þú pantað eina rauða fyrir kallinn og lemur í þig. Þetta er geggjað. Allt hægt og volt í dag maður. Já, maður er eiginlega bara svolítið orðlaus yfir hvað er til mikið af tegundum í þessum 0%. Já. Algjörlega og bara í öllum klassanum, bara frá léttvín upp í stertvín. Já. Þetta er alveg getað sko fooled me, þetta mikið af þessum drykkjum sko. Já, og bara góðir sumadrykkir, vetradrykkur hérna. Frábærir. Komum með alla flóruna og ég segi bara klárlega að þetta sé málið, sýna fólki hvað þú getur gert með þessi vín og þessa hluti, þannig að
það eru svona næstu skref þess vegna erum við komin í samstarfi við henni hérna og hann ætlar að koma með myndbönd og þú ætlar að kenna mér þessu TikTok já, ekkert mál svo er það bara næsta sumar þá verður maður bara sittandi úti á pallinum með sangríu og ófenga sangríu bara já og kannski eitthvað annað já. Spritflöskuna við hliðin á Asetón en mér langar að gefa aftur shoutout á okkar mann sem að hristi í þessa koktela fyrir okkur og ef ykkur vantar að fá alvöru barþjón til ykkar í partí eða afmæli eða hvað sem það heitir þá er það bara helvíti gott helvíti gott Eru þeir á netinu eða hvernig er þetta sambandið þá? Já, þeir á netinu í orðinu internet helvítigott.com það er hægt að kynna sér þetta og það gefur mann skellilegandi eldress og bombar í trínaður já ég með hlaka til að þú hefur getað haft svona ammæli daginn ég hefði átt að gera það þið líða betur já, daginn eftir þá hefði kannski karaoke hefði orðið einn sterkt döðara sem hefði kannski verið fínt fyrir nágranna mína og svona það er alltaf þetta að haga sig eins og fíbl samt það er gaman að þessu en ég, eins og segi, maður kannski þarf að fara að blanda þessu, taka einar rauða taka svo aðra áfengislausa rauða finnst þið að vera komin yfir strikið aðeins já. Þetta er maður bara að læra á þetta algjörlega en ég bara þakka kærlega fyrir komuna þakka ykkur að bjóða mér í þáttinn bara geggja að fá þig og þetta var bara gríðilega gaman og ég eins og segi, ég mæli með fyrir alla sem er að hlusta að horfa á þennan þátt, þar sem maður getur séð þar sem þú komst náttúrulega bara með allt safnið og getur séð flöskurnar og drikkina og og það er meira á leiðinni af tegundum já, við tökum þessi bara annað þátt bara endilega rosalega ætlar að bjóða upp á mikið með þetta geggja gott, ég mæli með geggja Takk fyrir. Takk hérlega.